Алтын доптың 5 мәрте егері Криштиану Роналду Сауд Арабиясының Әл-Наср футбол командасына өтті. 37 жастағы ойыншы тиісті келісім шартқа 2025 жылға дейін қол қойылған Әл-Риядта өткен таныстыру рәсімінде жариялады. Айта кетсек, бұған дейін Роналду Португалияның Спортинг, Англияның Манчестер Юнайтед, Испанияның Реал және Италияның Ювентус клубтарында ойнаған. Сонымен қатар ол 2016 жылы Еуропа чемпионатын жеңді. 2018-2019 жылдары Ұлттар Лигасында табысқа жетті.